Цӕгат Ирыстоны сидзӕр сывӕллӕттӕн федералон закъоны фӕлгӕты 2010 азы рахай кодтой 66 фатеры. Ацы аз та фӕнд кӕнынц ацы хъуыддаджы баххуыс кӕнын 73 адӕймагӕн. Фатертӕ сты цӕрынмӕ хорз цӕттӕгонд. Куыд кусы программӕ, ног фатертӕй цӕрджытӕ разы сты ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Валентина Дмитриева зӕрдӕрухсӕй дзуры йӕ ног фатеры тыххӕй. Валентинӕйӕн йӕ ныййарджытӕ фӕндаггон фыдбылызы фӕмард сты. Йӕ баба ӕмӕ йӕ йӕ нана схъомыл кодтой. Аст азӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ касти, цӕмӕй йын цӕрӕнбынат рахай кӕной. Ныр йӕ къухы бафтыд ӕмӕ йын у уӕлдай ӕхсызгон. Алы адӕймагӕн дӕр хъуамӕ уа бинонтӕ ӕмӕ хӕдзар дӕр. Афтӕ рауад, ӕмӕ уыдонӕй хайджын нӕ уыдтӕн. Мӕхи хӕдзар мын кӕй уыдзӕн, ууыл мӕ зӕрдӕ дӕр нӕ дардтон. Фатер куы федтон, уӕд дисы бафтыдтӕн. Афтӕ аив ӕмӕ райдзаст кӕй уыдзӕн, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Ис дзы ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр. Район дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Валентинӕйы фатер у нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ цалцӕггонд. Химӕзилӕн уат дӕр хъӕугӕ дзауматӕй ифтонггонд у. Уыимӕ ма дзы сӕвӕрдтой электрон тых ӕмӕ газ нымайӕн гӕрзтӕ дӕр. Ам дзы лӕууыд ӕрвылбон сылгоймаг цы дзауматӕй пайда кӕны, уыдон. Пец дӕр кусы, сӕвӕрдтой ма дзы газӕн счетчик дӕр, ам та лӕууы хъармгӕнӕн кусӕнгарз. Валентинӕйӕн ӕрӕджы фӕзынд йӕхи бинонтӕ дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕнд кӕны хӕдзармӕ хъӕугӕ дзауматӕ ӕрбаласын ӕмӕ ног фатеры ӕрцӕрын. Хи хӕдзар фӕзынд Бӕцӕзаты Сӕрмӕтӕн дӕр. Лӕппуйыл цӕуы 19 азы. Сидзӕрӕй баззад, уӕд ыл 10 азы йеддӕмӕ нӕ цыд. Ныртӕккӕ ахуыр кӕны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фыццӕгӕм курсы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бӕлвырдӕй зоны, Цавӕр дзауматӕ йын уыдзӕн йӕ фатеры, уый. Цӕрӕн бынат у цалцӕггонд, ис дзы ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр. Ифтонггонд у хибарӕй хъармгӕнӕн системӕйӕ дӕр. Ӕппӕт ахсджиаг у хи хӕдзар. Мӕнӕн дӕр кӕй фӕзынд, уый мӕн тынг ӕхсызгон у. Цыбыр рӕстӕгмӕ дзы ӕрцӕрдзынӕн. Дуар куы байгом кодтон, уӕд стыр ӕмӕ цалцӕггонд фатер федтон. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы райы, бузныг дӕн, чи нын баххуыс кодта, уыдонӕн. 2010 азы ног фатерты дӕгъӕлтӕ радтой 66 сидзӕрӕн республикӕйы алы районтӕй. Федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй ацы хъуыддагӕн рахай кодтой 87 милуан сомӕй фылдӕр. Куыст цӕуы сӕрмагонд федералон закъонмӕ гӕсгӕ. Куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ йӕ цӕст дары республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Профилон ведомствойы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ цӕрӕнбынӕттӕ цы сидзӕртӕн радих кодтой, уыдоны нымӕц фӕфылдӕр. 2010 азы цӕрӕнбынӕттӕ дихгонд ӕрцыд 10% фылдӕр 2018 азимӕ абаргӕйӕ. 2018 азы ӕлхӕд ӕрцыд 60 цӕрӕнбынаты, 2010 азы та 66. 2020 азы пъланмӕ гӕсгӕ уыдзысты 73. Ныртӕккӕ хицауады уӕнгтӕ цӕттӕ кӕнынц хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, цӕмӕй афоныл самал кӕной цӕрӕнбынӕттӕ. Фатеры хӕрзхъӕддзинадмӕ стыр домӕнтӕ ис. Цӕрӕнуат хъуамӕ уа цалцӕггонд, ифтонггонд уа хъӕугӕ гӕрзтӕй. Сӕйрагдӕр та уа цӕрынӕн бӕзгӕ. Фарстамӕ ӕппынӕдзух йӕ хъус дары республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Сидзӕр сывӕллӕттӕм цӕстдард хицауады сӕйрагдӕр хӕстӕй иу у. Уымӕ гӕсгӕ сӕ баххӕст кӕнын хъӕуы афоныл ӕмӕ бӕстонӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.